Gani onek din pore Huggies order rimani teisa phaikha. Ang je chamani video nainai na hala chana muchungjagwi tongo. Garung chamani phunle ka. Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlog. Hwnkhe ang khe phungni bachakha, hwnkhe ba tabuk mairum rok nana phaio, mwtai nogo contact rok twijak. Hwnkhe ayang horo muchungwi phaikha, hwnkhe mairum rok naina nai tei mwtai nogo. Hwnkhe denta no swnamwi tongo tei sosna bwthaino bwdwi khalainai tongwi tongo kwchai rwui, hwnkhe ang khe tabuk swnamwi tongo, swnam paikha khe. Mui songnai mai bwtwi silingnai, hinkhe ani kwkani bwsajwk phaimani bo thang paikha tongthokya kisa. Borok berainai hai hinwi thang paikha tongthokya kisa bo wngkha. Bo bo hostel o thana nango wngkha ba thang paikha ta. Nokhor tono nango wngkha aro dui din hai tongwi thangkha sonibar o phai miya thangkha miya mongolbar hinkhe ba thang paikha ta sarigo. Hinkhe ang bo samung rok khaikhe nai, samung rok khaipaikha khe rubber bagano tabuk na khainani thangkha bini logi ano logi sani tongo thanani, khe ang bo kam paikhe naikhe na. Khe denta swnam bai khe ang khe yango hwnkhe thok no, piyaj rok no khiklainai yokprai tongo hwnkhe bono khiklainai. Apre hwnkhe ang ko sajna bwthai swnamwi tongo, pore bwtwi khainai hinwi ko. Ani bwsa bwsa thuinai tabuk si. Hwnkhe ang bo bisna rok chapnai, bo thubai khe ang khe miya horni mai chamani mairung suya kho. Hwnkhe dagi sunai ang to samung rok paikha mane thani mani sujai mai chamani abo bo thui tongo khe ba tlang liya to kurung karang wng hinwi na. Thwi bwsa khna ni. Thwi bwsa mani phone nainani phone sai to. Maglak maglak naiya phone. Phone nainani sai tong khe thiyam rok chamani bagwi tola se thuk song khe ha warik boinai. Hai tamo chong. Ei! Tamo? Phone naina. Ang je chamani video nainai na hala chana muchungjagwi tongo. Garung chamani phunle ka. Sei bunai man na hala. 2 hours later. Tabuk se dibani thwi bachao hwnkhe ani bwsa, ani bwsai rok. Mane Isan baba wngkhlai wngthaka berainani. Thaichung thango sasna bwthai rok twiwi hwnkhlai. Wngkha ani Isa hwnkhlai ani mama hwnkhe wngthaka bono nana bai lama himwi tongmani berainani. Hwnkha khe thuyam se chawi tongo. Dibor thumani, hwnkhe tak imo blanket kwchango hinwi, dibor kwchango hinwi ang chumui thumani ta, hwnkhe tak chapnai. Pre ri rok chabano ekta tongo, ri rok chabwi pai, mami rok boksano sanjani sele rok na tam khai tongnai, video rok bwchak jaya kaham khe, hinkhe nari. Kanu, Boisak mas se hapai ku calendar mankha, Chaitra mas laiya ku, khe aboni ma Bangla calendar hinkhe. O bobo tam tarigo kwlai abo simi naijago khe Ingraji bai mang se ang khe sai mano, ang Bangla rok bai aswk March rok goni ra rwngya se, mane naikhe simi se mano, ordek mordek mano ta. Hinkhe putla rok no bo bek soklai tonbai mani taisa thik khe ribai kha ma thwng, thwng rw bono thwng rikha khe lete pere khe se seler o jaga. Seler. Amsego. Kho ani saringni banta mukhwtwng mono ang haino thok bachanai songpinai. Khe tabuk ganti nogo thachinai twlangwi mono. Hinkhe haino thok bai songnai ta berama rok riya kwrwinai labra hai khe. The next day. So, good morning, hinkhe tini phung ai khe tei waisa hinkhe bo hinkhe tabuk, o, yang moso kai tongo bini. Moso buphang no sewui ne kai tongo ta tabuk. Aide. Aide. Tam moso imo, tam moso sai si maya mo. Moso bilati, go jaga ni. Mati hai, moso kai tong. Sarbai mena sai bai khitang ke bata kai tong ta mono hai bi. Ko. Ko bo hingke da bai si ko moso kai nang lagi hakar khori tong. Damra si paji gake. Da bai si bo da bai. Wati phaimani, wati phaijak tini wati phaimani saltam dan hai jaka. Gonhari gahabra rok pura twi gosok paimani mwkhwtwng baro ses wngwi thangbaikha. Tabuk hinkhe bo yang side o kainani hai khe yang kol side o, yang kol side o hinkhe oro aphuru hakor khurmano jaga kaina naitung. Puila phuru kai kwlangjak konani tei waisa kaina hai khe tabuk chara kangma hinkhe bo moso. Tei buini bagwi ri rohor bo se. Tabuk phano moso buphang kaibai ekhon ale takhon kaibai kho. Ang le mai rok se khui tongkha, mai khe man khui tongkha, thwi bwsa mani hinkhe. Naidi ko sini yang ko sini lebu buphang bo tongo jaga. Lebu bo thaijak tongo na. Thaisa thainwi. Thaisa thainwi thaijak tongo na oro. Buisi twlang thaimani lama gana bagwi nang phunukgwi lebu thaijak bwthai phunukgwi nang tabuk ang. O lama gana ni sini lebu ko thaijak naidi. Komorok. Thai tong bai kha, tor bai ya kho ta. Nai le wngkho. Mwthai. Oko tabuk hwnkhe chwng mairok chai pai bai khe ma, ii, ang bisa chani mairok no hari chai tongo. Mane kan bwsang khe tangwi tongkhna jero. Tabuk hwnkhe mairok chai bai kha. Mairok chai bai kha nokno phunuk mali kotak mairok chai bai kha hwnkhe bo tak hwnkhe tini teisa vlog khai gwnai bo. Bo se tak vlog automatic khai si bo na hari. Aya, ang phungchi nai ano tini rok wan chawa din din chalero. Tak se current hai miya honi simi current haiya. Tam sini si bagwi se nwng phuno. Ha? Tin sal hai mani hai seleru na? Sal hai mani seleru to ba. Tiyok tukunan bo kwchang mani hai wng tokha. Bai tuku ano, terse tongwi tuku ano. Tase malok chai pai wngkha ba. Sugui tokha teres. Harani yak bo jaga rajagwi nai, kwsa chai tokha kono hari. Oye se kaisa pholoi tokha aro dukhu manjak. Mui kutung nang, kutung nangwi nai. Thupu wngya hai bahai rok bo tongkha. Bwrwi rok yak hwnkhe hatwi nw phu. Haiba ani belek kwsa chao tamni jana. Hai tongma sama bumtwi jana rajagwi rok. Hala kwsa tamo wng tongkha, kirimi cha hai wng tongkha, kaisa ya siro. Hai bo video rok nai tam jana. Se se nai tong hala story buini. Hey! Wngkha ang khe tak dipani twi rok tugui paikha wngkha ang sana sak rok hoi rwkha sa hamyani tukuri le ta bono khe bukhe thangwi rok gadung na. Popom hwnliya ta nung tini. Tei ang simi tugui paikha tei tugui wngkha bono cream rok phulai rikha wngkha lai. Tam sana muchung nung ano? Tun sana muchung? Tam hin sana se nung. To yana sila tok ma khe. Tun sana muchung ano? Tani onek din pore hagis order mani teisa phaikha tin bar, tabui tin bar jaga no omo hai kotor kotor 76 ta mano bisingma homo. Sida. 565 wngano. Sisi naigerano. Mo waisa ni 4 mas rok khudaio. Hai da. Khuda wan 4 mas. Horo simi skang do, hani ma. Ui yang yang thanan puro kanja khai simi sima kanang. Ar kerele waisa waisa horo go khiu ke ekbar kandri kaina. Yarin bagwi ta. To. Chereng khe bono hagis nang kande use. Hor sini kando ang kande asi. Puro sini. Engka ang khe tao. Udi bun mai chajak ya nai chak si chai tong 5ta o si ang tang mai chajak mai khui khui nai nai. Mai chak ni mui bai. Thanda rogo se nahalai tini wati o miya wati rok rimani theka tam thanda rijak se fan di di ni sao nahalai fan. Kwchangmani ang khe. Ang kwchangwi tongjak mai rok khuinai gra na mai rok kujai hwnwi simi sijak hwnkhe mai rok chanai hin tong nwng tam naisa nwng. Sitwlwi phaklai phunugwi jo. Mai rok se diba tak rok se mai khuri tik phayano mai rok nai gra na. Kwchang ya nwng kwchang ya da. Kwtangwi riksu. Tang chung sari. Ale kwchang ang joli o nok wate kwchang ya na sam thanda wng tong nok wate thanda wng tong. Kwtang mai chai tongo ba. Kwtang mui bai chai tong sa nwng. Dal, toktwi, dal o sajna bathai rok rijak mo hwnkhe tamo hinkumo. Toktwi chainai ano allergy rok bangma. Mwkhangni o abo bini o baro. Aphra se kwrwi siko. Imo hwnkhe babu twi phaimani arang mui rommani phu. Miya phu rommani ta tini songkha. Thok thok chainai di. Hwnkhe ang bo chai tongo mai hi. Tabuk ang khe sajna si chai tongmani, hwnkhe video khaijak muchungwi ri rwo. Kisa chaini khe do arang mui kisa thok thok nai. Light no kosol china abo. Hwnkhe buma bwsa bisna boi tonglaio nai, jang bwsa tangmani tongkha, lete pete tongkha bwsa, yang bo hwnkhe bisna boi tongo. Nai nai di. An basa si nane chalak ti, camera chakma la hai ki phunuk phunuk na hala. Camera chakhe sung sung khe chiro koi kamui tung na hala kunu kede. Tamo gai hinchina, gai hinchina. Oro phada khong gai hinbai oro. Ning kobong oro. Oro hino oro se, oro se. Oro gai hinbai dete. Phada dete. Phada oro. Phai, phai. Ngo gai hinan puko. Good girl tan mama na. Gana la ang kadung mo na gai hini mane gai hini tongkha. Hinkhe horok bo ongkha. Hinkhe chwng bo thuchinai hinkhe ko video rok bahai nangjakha comment khai sabai di, watwi rok phaimani bagwi chini kwchangwi tongwi kha. No yang watwi ke phaikha sabai di koi din phaikha chini ko o dino phaikha ta horo hinya bo haikha hwnkhe tini phungo phaikha ma phungo belai 5ta rogo phaimani hani 7ta rogo haini thagwi thaka hwnkhe lai. Aswkno hwnkhe Subscribe khaidi dati dati chini 10K complete, 10K subscribe khailai ridi. Hwnkhe next video ma sinai. Tata, good night.